Di fakta berikutnya, jatuh saat bermain, balita 3 tahun hanyut di selokan. Pencarian terkendala hujan deras, korban ditemukan sudah tidak terselamatkan. Tangis histeris keluarga Zalina pecah. Zalina, balita berusia 3 tahun yang dilaporkan hilang, ditemukan sudah tidak bernyawa. Zalina dilaporkan hilang oleh keluarganya sejak 6 Mei lalu. Saat itu, Zalina bermain di depan rumahnya. Diduga, Zalina terjatuh ke selokan. Semalaman, tim SAR menyusuri selokan untuk mencari Zalina. Hujan deras yang mengguyur menyulitkan pencarian. Minggu siang, tim SAR gabungan akhirnya menemukan Zalina dalam kondisi tak bernyawa. Jenazah ataupun simbol sudah ditemukan dengan kondisi MD, dengan jarak dari LKP kurang lebih 800 meter. Korban langsung dievakuasi oleh petugas ke rumah duka yang tidak jauh dari lokasi korban ditemukan. Zalina jatuh ke dalam selokan selebar 1,5 meter dan hanyut terbawa arus air. Rio Mai Putra melaporkan untuk NET.